Yelumes Chani, wenzani kanyeke kwethini khona bandenzani uzontini wena undiyeke kwethini uyawaqalile uzenza umakheniki yeluma imotwa yotho ndiyakubona njunganoyi kanyeke kwethini kutheni ungafonela omakheniki abantu abanolwazi lento uyenzayo yingozi ncima ndithi man kanyeke kwethini sasifiksela le way sawuzenzela le way sasithunela le way nandigood kule way ingxaki uyathanda uzenza umagayiva malungu ugastro umntu owazi konke ingxaki uyathanda uzenza umagayiva malungu ugastro jonga uzenza umakheniki yazi usazofela emanyaleni ngenye imini Yelumes hlukana nale moto fonela umakheniki akulungiselele le moto Chana ndiyibonile ingxaki yale moto ilapha kumazozo man lento hey yi-exhaust le loo nto iyiyo sobothetha grit man hambo starta pha undrevele kayi-2 3 nje ndizoyibona kakuhle hayi manthulu thul ustata imoto le ingxaki uyathanda uzenza umagayiva malungu ugastro umntu owazi konke ingxaki uyathanda uzenza umagayiva malungu ugastro jonga uzenza umakheniki yazi usazofela emanyaleni ngenye imini Umameli mani malume ndikucelele nje uba le nto uyenzayo yingozi osingakafonela omakheniki bakulungisele kunini wazenza umagayiva asuka mani ngandiphinde kuncede